Rituko neria Jumatano chitariki 15 nemu mutinyo kabiri umwaka w'igirubere n'emirongo ibiri n'ibiri kingi gukorera ni SMS ito ya Amayia Chinsa Isano Ibere eringomanyi na rya twagusangirwa rya gakete gikaboniga no kubori kwane na no gendete gutwara mu basomujya igo ko gusabanya ko bamana inchi go ikamwera nyurana na bakwenda gutubwata senseme mitandao tonyora senseme ya Facebook Ndizi TV News igo asenseme ya YouTube na bagotonyora Ndizi TV News nande na bagoto tweet @Ndizi TV News Wege kerengeri kyao ni gotukiaria ntikire daika kira enza gwetera ase namba yira seskini ya igora bugo kaba munenje ikomario na butambe iri tariane Brighton Makori Mangana gotokera semesa ya mangana maya ni gobono umwe musiebwe godi ya kegogi ye gotoka hase ebunge ya kitutu cha chino tanyarega kobe kubyara korengana osakagire rekubwateraniwa no bukurumi ni gobona be kubyara roboti undu jo koretera turanyore asenjera ebukiranu ogendera kuba munainte uika homoere kroto goskabuzio ni gobono korengana no muchando gose ugwakwa kumurero yonyartu kugwatika hase umuchi busongo anina gosambe bibande binge asirete Abonjori bakanyora sarenene ni gobono bamochirie guse serikali ya county ya Kisii yanyarige kumajwa asoko taire getambogero kya bwango nawika asensemeyo eri kolimye muliro yo anene ekerensemeri etenne to kolimye muliro guse disaster management yanyaride gutaikarana asensemeya sigeka kya bwango eri gokonya emeroberio eyo gokwana ni getaseni kya Ndizi TV oyo omonogeri gutenilete gosomo activist gosomonogeri gwa bantasi county ya Kisii Muswati Esnas Nyaramba ni gobona nyarige kumachie county gosobotenilwe county asoko tabeka emeroberi yabene iri kwenda kibona ekero ebisanga bune ibyanya bigwateka county ngo ikeroro na gokonya kuri mimerereyo Asamale tankoro kwesina Nyaramba kureke ombeke yangu me Democrats kutoka somo chogusi ali tukoli rero ntaita gotanga pole asabantu bali bintu byao byayete igoro asomo chobosongo na nimaitenga mwararite abantu abande mbara iri abande nyagitari bale asengincho ye stress abantu mbara ba megetusine byombe montakanda gachakie biashara skongwai. Yes, we know you have departmental heads tubwata abantu ba administration na baro bwata heads bande asako within town a few meters away from the fire station amanya koi for more than 3 hours mutara uruka egari ino ekare asekare ino matasi yarenge umatusina machi yarenge gosomba gosene gasiende ya chete tofauti nili bwenta gokora because it is supposed to be there for emergency. Now my question is ekero konyora etawnie koi bakaya gendanse do we still have a team we gorokonga disaster management in office? What were they doing? Because anyora gali njare ngoro, these are the same people who would have come to the site batakokonya. These are the people bakabamanye tenganga kababenta okora first aid abantu bali bakumia nsali abangi number of us to get umonta ututenga obintu byana byayiri wakansoko then motabugata mache mwarenge gocha na makwana nya first aid abangi nabana bagaka bali barenga no muri na barabwo. This is a total letdown. We are not happy. Nje personally this is just pathetic. The people bali in charge of disaster, the town administrator, the town is unplanned completely. Town yeito igere chogi asichinga kecheches na sini gobona nyarega kure getindigo cha sabari mu bali barengete go chikoba korera ose kuborokereri abana asamatemu asibona tebiruna aboroki wabo mbatakeri go chikoroki wa matemu gose kumonde bwensi tanyara kure getambukero kigotaka gosaria matemu asorogongo rwagusi esinazi nyanyara ka otebuno rogongo rwagusi ni go bwata abana bangaini igobono bali mu bamasiko tema go chiko orokereri abana karbono abana aborokiwa banete kweriga ni go cha samatemu manene yumako yobo ni gatebiruna abana tigaberwe na goso iri kuchukwe konya kuchasa matukale bosyo abalimu bechi skuru cheito asoro gongor wa gusiengema amatemu ngo chakali in the next 1 week bande gutaka bali gusema bya bande next week na yabeire an habit nga gusira asmachi skuru chibere ayoko prepare abana ko form 1 to form 4 kwamenya kwenda ko bakonya guchikwibera amatemu ngo chako bakonya ore koibera elike jiobo gimangina bacho kumenya ni family chabo Wasayo tagete bayibera matemba batigerie tarige yesukuru then bakogenda in future bachiko chandika tuko mwana akora matemu aje na capability eri abugate gakonyore C inere yaye gakonyore E inere yaye it does not mean ngekeranyore igaro muchinga yaya
ogotema kwaye no gwikirita aguo na bakwenda into another institution agendere na masomaye so tigato tige gosori tubwate tugo mwana korera matemu tugo mwana ikaranse ari training kia somete keria konyara kurikarike so as capability yaye nyare kuba measured according nero mwenyene not according to the school ni school wetagete ngosaba ministry education na ministry ya security ya internal security mubeke mikakati omwalimu onde bwensi esukuru wende yonsi era atokege kwibera matemu. Number 1 omwalimu olitaringa moko mubwata mu mwirime ngagenda tuno kwambacha kwirana interdiction immediately omwana ulia onyoru kwibera matemu uri onyoru live omwana ulia akogenda nka matemu aya akurebe kwexi atimoke agenda chikwirana gatatu kwirana skurera after 2 years ever like it's something about mwana uskuza kwenda risk for 2 years otimoka okora matemu ayo nyore iyayo nyore eyaye tonyore the correct doctors tonyore the correct teachers abantu bawuchugosomera egento keri asomete na ndageta akarangeri gokore kosieria because akaraba kubira matemu gokonyera mwana korangeri medicine obwenda te korangeri obotitisi kakogenda medicine ocha konyora gotongira abantu sindani usocha konyora wairo muroire ryogo direct extra gosere yamo yogosira mangana yoboremi ase county ya Nyamira nigobone county ya Nyamira gwetere gwisara yoboremi bono yanyarige kubwatana ne kiombeke makimanyekana na Aboro Farmers Group irigo chikokinia obokoreri gosigokinia obokoreri bwa amangana ya agriculture gosamangana yoboremi ase enseme yikiombeke nigorero gias kiabrika bosibabe ko kuiwana gosije mayekana na MOU memorandum of understanding ya mone county ya Nyamira irigo chigusira ibirengo byoboremi ase county ya Nyamira. We're happy that they have brought some that kind of benefit to our farmers, and maybe what we want to do is that to sensitize our farmers so that they know how beneficial their Apollo is, because it gives them kind of the inputs as they pay slowly by slowly. And today we are actually very excited to have signed this MOU with the county government of Nyamira. There's an indication that farmers in Nyamira in the long run 2022 will start benefiting from high quality inputs and services. And moving forward, we intend to reach out to small scale farmers who are doing between 0.5 and 3 acres of maize, being our first focal value chain. But moving forward, we also looking at other crops that farmers do in Vihiga County, and we'll be collecting feedback from both the county government, our farmers, and other stakeholders in the county to see where else we can also support farmers as a company or as a Polo Agriculture. Omo wodia mwanene ase kiombekerie kurawa no yokurie kero kibugabana ase county ya Kisii Simba Arati nigobagendete kumira na babwatani ibekia mekyo asoma bugani yo moime yo mochobo imeye county ya Kisii irikwena kimina koli kibare abantu abangaso obomobo irikwena kimina kusuka bare bosyo osengora libare kiamagia ODM ikere inse ya aliabudi ilia asmi romocho musangano inigo yareko ikaranwa no yokurie kero kibugabana Simba Arati amo na babwatani bande bakurawa no yokurie kero kibo senator mo oyorebo igoro bunge ya kitutu cha South Richard Munyonga amo na kati ya baraya bangi. DJ. Ekero wana siasa bagende gwa kere koko heri kolige biro obya siasa aneno mwako ya kero twende kwere onja sobo chole wan ningo bona abo bisabo bolendi kurwa se county ya siaya panyare bakuru kurege tinde oja saba na siasa nene bali barorekande bakuru sie birwanero ose bakuru kitiaga sikurwa osamarioki into biri kurusia marioki ya mariga osamarioki kitiaga sikurwa ensema ya Uganda asebano oyo gotenere osomo komanda we county ya siaya Mohamed Beli anyare kaote abuna bariko chigwanjerana abana siasa guturwani marembe hane bali barorekana buna nigo bakurusie byoge ko chinsemo chisco
people have resorted to unorthodox means of excluding any newcomer from an electoral area, be it a ward, be it a constituency, be it the whole county, that it is their preserve and that is their particular seat, and they cannot imagine somebody else coming in. As a security committee, our message is this: we are not going to unseat anybody. It is not our business. Our business is to provide security for the man coming in, to use all means that are legal means to capture that seat, to go into that position, to support the sitting candidates by any means that is legal, to ensure that they defend it. We have had challenges in the recent past where people have used unorthodox means. They bought tear gas canisters from our neighboring countries and threw them inside a multitude, which endangered their lives. We have gotten some of them. We are looking for a few of them who have escaped. But this should be a warning to them that we will not allow you to break the law in the process of protecting a chair which you are holding in trust of the public, and which is the public that gave you, which is the same public which can retain you. Korwase county ya Siaya otokwenda gwikase county ya Bungoma sebono abakagiru babiri banyari bakobe kubyara n'abanyanyimbo ayani gagocha amayiga y'abanyanyimbo abukomonyererwa n'abamenyi bona abasalia bukonya barobiri gukikokora obusali azensemeyo kolende niga abanyanyimbo baikase ensemeyo nakubeka abantu babiri byara asebono butukibwa chakiwe kwenda keningi abasalia bubatagituchi gukora azensemeyo ya Bungoma. Kuna vitu kadhaa, vitu za kufugua magari. So hawa ni wezi ambao maybe wamekuwa kiangaisha watu. Na siku zao zimefika mwisho leo na wataenda kotini. Ya hawa watu walikuwa watatu, hawa wawili tumewashika, na huyo mmoja ambaye ametoroka, amesemekana ameingia kwa tukutuku na kwenda. Tunaomba raia kama wameweza kumuidentify na kumuona, watusaidie ili tuweze kamata. Huyo mtu nikaona anaingia kwa hiyo gari ya maroon, but style yenye alikuwa anaingilia nikaimagine hiyo gari sio yake. Nikamwambia Tito, hebu ona huyo mtu, hiyo style yenye anaingia kwa gari ni yake kweli? So Tito akatoroka mbio kwenda kuona huyo mtu, na it's like huyo mtu wakati aliingia ndani alimuonea kwa hii kioo ya hapa mbele na akatoka nje mbio na akaingia kwa hiyo gari ya white na wakareverse mbio. Nikamwambia Tito, kimbia, funga gate. Kwa nini hao watu wanatoroka? So Tito kuja kutoa mawe kufunga hiyo gate, kwa hiyo harakati na wanajigonga kwa hiyo gate. Sasa ikabidi nipige nduru, nikaita wezi, ndio watu wakatokezea huku kwa stare zao wakakuja. Hatukujua chenye kinaendelea kwa sababu tulikuwa nje akipiga nduru. Ndio tunaona watu wanatoka ndani wezi na wanataka kuingia kwa pikipiki, na watu wanasema hao ni wezi, msiwapepe. Wanakimbia kwa ingine. Mmoja alikuwa mbele, mwenye alikuwa nyuma anaambia watu mwenye alikuwa mbele ati mwizi, na kumbe walikuwa wawili. Sasa huyo akamanage kuingia kwa kitu na hao wakawashika. Naomba maskari wachukulie hiyo kesi kiserious, wasiache wao watu waende. Kama nyakitali Charles Murioki oyo olenge omokenya mutangani kurali gotware binyi bya enyamoreo omwaka bw'ekirwe yamo chimikianda 53 na isano na Ibere nigo bono anyarire kagusiri obugima mo daktari oyo gosoma nyakitali oyo ni ganyarite kagusiri obugima bwae mayiga yokurwani mo chando kansa yemioyo hasegeka ekemyaka Ibere nigo bono gotebekana na Joel niget atenete bokongu na gokonya gose kuralia buna abantu bari bararito burwaire bwe enyamoreo gose binyi binyamoreo mbane ngetwa hase yarakante buna abantu babwatenya moreo nigo bari korengetwa hasa matuko amayiga igachorio oyo nigo bona asirete lakini utari burwaire bwe nyamoreo bwa mwitete korende nigo burwaire bwa kansa yemioyo bwanyarite bokumoita oyo nero rengo mokenya mutangani so munyagitari mutangani koraliona
igabwate binyinyi bya enyamoreo kurinde nigo sogeti mono na kuburia abakenya gutanengeta bari babwate uburoire bw'enyamoreo kurengana nigagote nigegotebekana na ekero omonto akonengentwa obwate ebinyinyi bw'enyamoreo nigagosiri obogima bwaye ase gose nigakoge nigo ekoirera onyara kagosiri obogima bwaye Joel nonyosirire nigatigirere gasi yogoteba gose nigakonyeta abantu gutanengentwa ane bari babwate binyinyi bya enyamoreo. Kalto kuskabosio nigo wana monageri bwebunke ne Justin Muturi hanyarega komojia bali ba komojia kiama kiaye anene bali batabune kiama kiaye nigo kiri kiama kili sabugosi kiama gekenyoro nigo bana tebune kiama kiaye ya DB nigo kiri kiama Gesco nande nigo kiri kiama kia Kenya bonzi nande nigaro kwigena buna nero gochikobumura yo gatano bwense yeto ya Kenya ekara bwatiganga yaye yo kobumura yo monene o gatano bwense ya Kenya niga yakwanta ya litukurigoro asi county ya Kirinyaga ekara bekiritu ebutwa nokoboko nabagaka kurwasigisa kukia kiama. Aina na kwargania se jinsi jiga kurinde jino kuraga Chinsa ikomi chabono maragoba no jikumera nasara nyarangi ondita asemesa ya mangana maya eria kumanyia mange hedwana tu kwargani kurubo mocha bosongo sugusu amo na eria nyigo bate tariki nasara nyarangi ondita chikuraga Chinsa ikomi na chikwira na asemesa mangana maya edinda kumanyi ayu amo na mange nyurana nimero meri menge tubwate kurwa Ndizi TV nero bwansu magusi igogenda kurigita seni kya Ndizi TV ekikia mogani gusi amo nensengima igo totugumaga inyorana nabakwenda kubwate meroberi ya sigata seni osa sensameri ya mitandao Ndizi TV News sensameri ya Facebook sensameri ya YouTube na bagotonyora Ndizi TV News baigo na bagoto tweet @Ndizi TV News na kerengeri kyao nigotukere ndikire daiga kira ensa gwetera ase namba eyeri gorabugo ningo gosabiro twaro mugasomu ya retariane Brighton Makoli. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi nigo bono yako nikirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bwomugusi. Twaichanire koralia ogukwa kw'omung'ina Lusaria Mukeira nigare omwana ogisore mboga n'omung'ina Nyasigogo abo bonsi bali nyagosira nigare muibuli omwabo Petsua Nyanchama musubati omwabo Mura Mose Bosire n'abandi abange Nkamatia, Keremensia, Nyagosira Nyasita, Pacifica n'abandi abange nigare ng'ina Mary, Asande, Nyakundi, George, Helen, Florence, Josephine, Rael, Jane, Teresa, Nyagosira Martha na Daudi ng'ina Koro, Esther, Enoch, Wilkin, Jude, Robert, Jefferson, Isaiah, Osubo, Nancy, Sarah, Caro, Judy,